kan imam finn amenn le debi de Soura Al-Hijr, me la kan nou pe dir le debi, le 15 premie aya, nou pou get apartir enn de bann promes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, ki wi, san okenn dout, linn realiz li, me selman lafason ki li fer lefe lor enn personn ki pa'nn gagn gidans. Ou kone, parfwa, kan mo trouv mwa par lord Allah pe res dan lobeisans Allah, atansion mo al gagn linpresion par mwa sa. Li vini sa, insan nou. Li vini sa. Parey koumsa mem, nou fek fini fer Isha la, mo panse, be, mwa sa mo'nn konpran. Mo kone oblize sa. An twa to konpran. To'nn resi fer tomem konpran la, hein? Li ti sifi nou trouv ki kan azan pe done, ki nou repet parey kouma muazzin, exsepte kan dir nou, "Hayya ala salat, hayya ala falah", vinn ver salat, vinn ver le sikse, nou bizin dir, "La hawla wa la quwwata illa billah." Pena okenn sanzman dan enn halat. Pena okenn lafors, pouvwar, kapasite, exsepte par Allah. Vedir se Allah ki pou kapav bouz mwa kot mo ete pou amenn mwa fer namaz la. Pa par nou sa, frer. Zame koumadir ou trouv ena dimoun, ena nika apre Isha, li vinn zis nika la, li pa vinn Isha la selman. Li vinn asiste nika la. Zame li pa vinn fer Isha la selman. Li pou trouv ena lokipasion pou fer. Me selman dan ler nika, li resi rant dan masjid. Isha li pa fer. Konbien lexanp ou kapav gagn koumsa? Si nou pou al pran lexanp koumsa, ser frer, ser, vreman li boukou. Me selman pou nou, li sifi nou get sa ki imam finn lir, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Sertennman nou finn desann Koran e sertennman nou pou protez li. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou sa garanti la la. Vedir nou, nou pe gagn depi parol Allah, ki sa Koran ki avek nou la, se sa Koran ki finn desann lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Finn ena bann etap ki linn pase, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez li. Ok. Apartir de la, nou poz enn kestion. Ou trouv Ibrahim alayhi salam, li rant dan enn dife, dife la vinn fre par lord Allah, li sorti. Ou trouv Mousa alayhi salam, li zet so baton, li vinn serpan par lord Allah, li reramas li. Ou trouv Isa alayhi salam, enn dimoun mor, li tap li, dimoun la revinn vivan. Tousala nou apel zot bann mirak, bann mu'jiza de bann profet. Ant parantez, nou dir, mu'jiza, mirak, li aret depi le depar di profet sallallahu alayhi wa sallam. Pena mirak apre sa. Kone kifer nou pe presiz sa? Parski kalala dan linn mal koup betrav, betrav inn al sorti enn tigit dan traver, inn al ekrir pa Allah, get sa mirak. Fode ou get li premie paz li mem. Mirak ar betrav. Enn mirak dan din Islam, li oblize vinn sou lame enn profet. Kala profet ou? Zanfan la, Allah kone pa linn mal dormi, sipa ki'nn ariv so zorey, mirak so zorey pe fer formal la. Ah, sa ki to pe trouv mirak, twa. Ki ofet mirak dan din Islam, li oblize vinn sou lame enn profet. La ki Allah subhanahu wa ta'ala fer mirak la. Or donk, kan nou get bann lezot profet d'Allah, sa se bann mirak ki zot inn fer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann la vinn avek li dan Makka, dir li, "O Muhammad, donn nou enn sign." Li montre zot lalinn, kouma bann la vire get lalinn, lalinn la fann ar zot. De sa distans la, lalinn la fann an de. Ni linn fann avan, ni apre. Kan bann la inn poz kestion la, li montre zot lalinn, kouma zot vire, zot gete, lalinn la inn fann. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pran so lame, li met dan enn resipian delo, delo la sot, kouma dir, delo pe bwi koumsa ant so bann ledwa, li pran sa, li donn sa so konpagnon ki inn amenn li, li dir, "Dir zot fer wozou." Avek enn resipian koumsa, zot tou fer wozou avek sa. Letan bann lezot sahaba demann li, dir, "Be konbien zot ti ete?" Li dir, "Nou ti anviron 300, 309 par la." 300 dimoun fer wozou. E koumsa, konbien etap inn arive? Me lakestion ki nou poze, ki pli gran mirak di profet sallallahu alayhi wa sallam? Get li pe dormi la, frer. Get li pe dormi la. Get li pe dormi lor nou portab. Get lakaz lor bann tablet. Ou trouv li bien anvlope avek bistar, avek so ti lako tou, inn garde, e ena de ti fey roz ladan. Sa pli gran mirak di profet sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki linn fer par lord Allah lalinn fann. Pli gran mirak di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, se Al-Quran. An dot mo, eski nou ena Mousa so badinn avek nou? Nou pena. Eski nou ena sa zwazo ki Isa alayhi salam ti fer li revinn vivan la, ti fer li vinn vivan, kan li finn amenn kredi avek, inn aranze ek later? Pena. Me selman, nou ena ki avek nou? Nou ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so mirak avek nou, frer. Si ti met Mousa alayhi salam so badinn la avek Quran la, nou, ki nou ti pou swazir? Ti pran badinn la, frer. Ti pran badinn la, nou mars, nou tourne dan Plaine Verte. Tande ki badinn sa, hein? Me ki avanse? Pa avans nanye, hein? Parski si pa profet la ki atrap li, li pa pou kapav fer nanye badinn la. Me selman sa Quran la, kan Allah inn donn nou, li inn donn sa mirak so profet, me nou isi nou kapav servi li, wi, non? Ki kalite privilez nou gagne, frer? Kalite privilez nou gagne. Bann konpagnon Isa alayhi salam, kan enn dimoun ena lalep vinn ar zot, Isa alayhi salam par lord Allah fer li bien. Me Isa alayhi salam dir zot, "Zwenn mo bann konpagnon laba. Mwa, mo pa pou kapav fer nanye. Mwa, mo pa pou kapav fer nanye." Me selman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pran so Quran, li donn so konpagnon, ekrir zot si, pran mirak la ar zot. Vinn avek bann sahaba, vinn avek bann, azordi get konbien Quran nou ena, frer. Sa mirak le profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou ena sa, nou. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fini pran sa garanti la, get ki li dir aster. On dirait, li nek sanz topik la enn kout. Si nou lir li literalman, nou pou dir, be ki relasion ena ek Quran la? Li dir nou koumsa, "ولقد أرسلنا من قبلك في الشيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون." Nou pa finn anvway avan twa, o Muhammad, exsepte bann profet dan bann pep avan. Pena enn mesaze ki vini, exsepte bann la fer boufon avek li. Exsepte bann la fer boufon avek li. Vedir sa prinsip tou bann profet inn pas ladan sa. Pou bizin ena kikenn ki fer boufon avek li. Inn koz Quran la, inn koumans avek sa. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. "كذلك نسلكه في قلوب المجرمين." Koumsamem, salaka. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir wada'a, mete. Salaka, Se ou'nn get enn lever kouma rantre, li fer so sime dan later. Gete kouma li ale la. Si ena ros, li pas laba, li ale. Later mouye, li rant dan mouye la, li ale. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, كذلك, koumsa mem, نسلكه في قلوب المجرمين. Nou fer li rant dan leker bann mujrim, bann dezobeisan. Ki kiksoz? Res fer mokri ar bann profet, ar bann ki swiv bann profet. Res fer mokri avek zot. Enn prinsip touletan pou ena sa. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir kafir la, li'nn dir mujrim, vedir enn dezobeisan. Donk, de la, mo pe koumans konpran, be, samem kan mo'nn koumans kouver, mo bann kouzinn ti pe riy mwa. Ta sa laz la to kouver, to pa pou gagn demann. Samem kan mo dir mo'nn koumans fer namaz, mo bann kouzinn koumans res lwin mwa. Dir mwa, ta, to pe bril to zenes, twa. Parski se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met li dan leker enn dezobeisan, ki li pa pou kapav trouv lobeisans Allah devan li. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. Zot pa pou krwar dan li. Sa ayat la definitivman finn desann pou bann kafir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem ki kalite tradision zot ti ena. Me le pwin ladan, se kwa, ser frer? Get kalite challenge Allah mete. Kone kan kikenn fer ou boufon, ou santi li ou, parski nou enn insan. Me selman, li pa pou trouve kisaki ou pe fer la bon zame. Li pa pou trouve, hein. Kan li koumans fer boufon ar ou, li pa pou resi arive, "Eh, sorry, mo'nn fer erer." To, kan li koumans fer la, mo koumans boufonn twa. Pena sa, ki fer? Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون." Mem si nou ouver pou zot laport depi lesiel, pou ki zot kapav monte, "لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون." Zot pou dir kouma? Non, non, non. Ankor bann, kikenn fer sorselri ar mo lizie. Pourtan, Allah inn ouver laport la pou li la. Lor lesiel, Allah ouver enn laport pou li, pou li kapav monte. Malgre sa, li trouv enn prev parey devan li. Mo mal trouve la, mo krwar. Ki'nn arive? Sitan so leker inn sele. Mem ki kalite prev Allah mete, eski li trouve? Li pa trouve, frer. Li pa trouve. Mem ki kalite prev Allah mete. Donk sa, li pou res prinsip touletan sa. Kan enn kikenn pe fer enn bon travay, pou bizin ena ki fer boufon. Mem bon travay la, pou raport kiksoz, zot pa pou trouve. Zot pou dir, "Non, sa ler mwa li pe rod rol sa." Sa, zot pou ena, hein, prinsip touletan ti ena sa. Fodre pa kan demin ou koumans enn travay, ou trouv lopinion pe vinn lor ou, ou dekouraze. Mazine, si Koran ki Allah finn proteze kom prev, sa pa'nn sifi pou fer bann ki avan aksepte. Pa nou, nou parol zot pou aksepte, frer. Kan? Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn met sele lor leker enn dimoun. Donk, parmi bann kiksoz ki nou bizin sirveye bien, ser frer, ser, se ki atansion, Allah sel nou leker. E enn de bann fason ki enn dimoun kapav gagn sele lor so leker, se kan li fer boufon bann ki pe res dan lobeisans Allah. Nou kone ankor lexanp. Par exanp, enn kikenn ki rat trwa jouma laswiv. E koumsa mem pou bann ki ti pe fer boufon avek bann ki pe res dan lobeisans Allah.